Business Association of Hamren Pen BAA Chatum Third Triennial Conference ki bipon. Nijang Korbianglong Hamren Rong Sopi Ambinongarong Weekly Market ke Choveradin Hamren Business Association Pen BAA Chatum Chipatro Biponsi Third Triennial Conference amai ki bipon. Bangso Marlong Monkram sa hin pen mai chipahem phupon lapen alohi ke pachini lapen mai ke phalam the polling tia hin pen pachini pon alohiaman pen litson rongphar bronson teron konchung bang karbi rong asar mai nijang amai prosantoing ti president KSA HRC lapen Ramsing Tokbi secretary West Karbianglong District Committee lapen Drumening hi lapen adisang hotum umrangso di mahasawa hawar pen chitong dun lapen rong asar pen Danglo Business Association of Hamren along klembang phubang phetum chutong dun si mai RDP dun BAH lake kedamtang surihinira Chris Troxy aningkansi Hamren angkang aphan sengpon lo lapen pining Third Triennial Conference amai longpen puthot Karbianglong angkang piephan pusi bangso Third Triennial Conference amai longpen puthot amen larpon thulo lapen alohiatum pen lamthe parjupon kijutsi mai kachoro lamthe holison teron pen choroponsi mai pajutpon tangte pherangke thengno nang pachuni du nalamthe arjupon senang hoglo pini bang mane Karbi Business Association nak ingdeng thom a conference along pini nilphansi dak conference amai pen nilphansi president arpu nang pekpon lo lasilaso conference along pen nilitum ke claim ponji kache perai pon alam thi lason helo je nilitum Karbianglong jasimet itum Karbia khe atum Karbianglong long emithang along le emithang si itum dak ahempu lapen ladaka production itum dak along le long kopi pi ma dak production labangso production abangke ladak beha bepar ke claim ji phan same nilitum mithang si dak right dolo posi itum mithang si chipaim phulong nang pu pu phan si jasimet labangso Karbi Business Association na bangke akemang pipon lo lasi emithang long le emithang aphelang emithang chirai kom nangi lapen ke dak Karbianglong long jasimet banga khei mate influx laso bangke ilitum yongsi ingthin nei laso hab yongsi ingthin nei pultangte ilitum dak Karbia khei tum behabe para bangke dak mane ason tin behabe par stame a business tame mithang si chipari deng thai nai pulaso ake mang pon pensin tum pini labang so conference long stame thedung lam chiparai pon lo la sini tum Karbianglong angkang atokano dak along tin stame tum non organizational structure kasalam dam ya phan nilitum pini dak chiparai pon lo la si center committee nilitum pini full fledged committee pini nilitum padu pon lo la so pena phi nilitum aber abangke district level la bangso district committee nilitum ke seng pon ji phan nilitum non second executive pensi cheng pon po non ke bangji 2025 mane January chiklo nilitum tarik kre pho nilitum kritrok da executive nilitum dopo la so pena phi nilitum Karbianglong along tin dame nilitum district committee Dipu Bukajan lapen Dima Hasau lapen ke dak pu West Karbianglong same district committee lahai bang nilitum non ke seng ponje phan nilitum planning pini chiparai pon lo lapen district committee seng tangde lo bulutangte nilitum ako area committee nilitum seng ponji lasi area committee bulutangte se example Kheroni area committee Jengkha area committee Dongkamkam area committee Boislangso area committee labosonsi Chinthong Amri area committee labosonsi Khanduli area committee labosonsi tum seng ponpo lapen ako halapu east na thus tamini tum alongtin Bokolia Dokmoka lapen ke Bukajan na thus tame Chuki hola pen Chenglong HDP lai umrongso lai tame tum area committee puthot seng pon thupo lasopen sin tum yasemet bangela sonsin tum kapang dang ponje phan pini amai pen bangken tum cheparai pon lo lasi keperai pon lam the pini major ke lahai hello ang para bangke nilya bangke pini sini labangso amai along ba nili phan president ar punang pekpon lo la sini ta unana bangke la asong akemang ateng pen bangke
la ke claim dun unti bang ke nilita chipiduk dun claim dun popusi pini amai long stame nilihin pentame nilita prepare lo la si kapre alam dolang puludang tepu ake hai polling ti kathar alang li ke dak founder lo ke cheng betame la tum si pang cheng lo dak lawang so song bang ke la kapang tangi phan tum si founder tum lo la selang li phan pen da ko ithe nya tum arju kon thu tame la sinilhin pen maga lan wel lam the Bianglong ke serang long pusike hoklo tema la pen sarkar bianglong long ka veso na ve jada do hanso punon pirthelong ben ke menai hanso ar phekta ke menai lo la ka prek isi ador ke so hormuan ke serang long puthang bak be ke hok hete mathe isi mesen da ke thirklong isi hormu mukha ka kar bianglong do et ili kerengji phan kupima kavolengji phan kupima amar sai hormuan ke angtona ni tolong do et posista me la solong bang tumlang nang pulutang te kar bianglong autonomous council pen kapatir pitipthe latai sonno la penan par ke kar bianglong long ha bang kachirung re business ahin bang kachirung re halata eson lasi jasemet bang ke laso business kachirung re joini pen ke karbiang lolong kupisi anam ke so la pen aki me hormu ador ke do hormu an bang ake joy pen pi eta son situm theklong lo laso bos dak ke chojor cholan amo anta non lang nang klote bang achar man ke bang kiche ke be so tum si alang li tum se dak chepa hem phusi dak business claim si la dak si kaprek prek la dak alang li tum la awara sai pen bang po kaprek along bang po dak peri pen punoi dak ar phek pen ahan su pen punoi dak pirthe karbing long ke long an horma business puhin men ke bang kiche ke be so bang si chepari sim der hala so ka cheparim se da chepari sim der jok bang ke pini karbing long bang ke atangka bang dak business ke bang paro ko so tum bi karbing long nang claim tamela so tang ka bangke bang ame thanga det ame thanga dim chepon det a business la daksi claim ta building ki kim ke ho jai a business ke la daksi bang business dukan ang chiki ta bang a hem ka chi kim ji agari motor hem building ke bang hada a ho jai alongka a gujarat si bang hala daksi bang pathir jila so pasi dak karbiang long bang ta jasemet ke business association bang ke dak thir klong nang po lapen karbi tu mang jasemet chukang ti penceng log hotel penceng log han ke jora ok ke jor api ri ke jor pena sandal ke jor penceng log kupima akenang sot an ke beha hin chojor cholana hin ma ke hithi kulat am nang ta karbi tum bang chepari sim thip nang po hala so bang se jasemet pet pini chingwa ka chingwa la tho son lo lapenan part ame business ke kem bang ta isia ka che song hala so ka che song amo pensi pini dak business association bang ta patir pipo nai pusi pini la ke chingwa konik lo la dia person tum hanta choro lo nang litum ke wang penang chepaduk don pot la si elitum non pirthel long theglong biha bensin hokta choden lapen british atum india nang do khorta ke wang I lapen dagna india nang cherai dat ta business pen non karbiang long ta angtana so nang ki lut pake biha pen la si la so biha bang si karbia tum claim bolote lake karbia khai ke virvek bo pinivir wese ta pena virbo la si anu tin karbita biha bang ke matha nai biha pulote lage choyor cholang talo lapen longle phelang lapen lahe commercial kopima related ana bangke business alliance dam policy pininili tum la aprang ke 2017 ke nangli tum phanta media person tum phanta choro lo nangli tum ke wang penang chepaduk don pot la si eli tum non pirthel long theglong biha bensin hokta choden lapen british atum india nang do khorta ke wang I lapen dagna india nang cherai dat ta business pen non karbiang long ta angtana so nang ki lut pake biha pen la si la so biha bang si karbia tum claim bolote lake karbia khai ke virvek bo pinivir wese ta pena virbo la si anu tin karbita biha bang ke matha nai biha pulote lage choyor cholang talo lapen longle phelang lapen lahe commercial kopima related ana bangke business alliance dam policy pininili tum la aprang ke 2017 ke business association of Hamren pudulo la se pinia bangke amenta lar ponder lo athe business association of Hamren pulote lake Hamren area phanchonat non ke kar bikonan magedo karbiang long alilo umrongso asunitpur ha kachar kona ne do linglong stame la so business association bensi karbiatum biha claim nai pu bangke amek paprang dampo la so phansi nelitum dak pini business association of Hamren busi amen irpon lo president ke alang lilo secretary ni lilo lapen vice president e dormaning hi lo assistant secretary longki ronghang lo la son si treasurer mon kramsa lapen finance secretary kupu rong phamne har la son si nilitum ar puchi pingtang pring pen ar puchi pipon lo lapen ningthelo kaduk we kar bia khai tum ta biha claim pol lapen bikha la so business association long nang chera nang chetu don si khaya amoy ar bungason pinchong por nang busi kaduk we tum phan than pachini sin nili nang litung non panjai ponsilam thepayut kol kardong
Hamren Ben Daniel Tarang Report, Northeast Carby Live.